Halo semuanya, balik lagi sama gue Luis di Kenangan TKD. Jadi seperti biasa, di sini gue akan membahas sebuah keyboard yang sudah pernah gue bahas 2 kali dan sekarang saatnya yang ketiga kali. Jadi ini adalah Noir N1 V3 gitu ya. Jadi Noir itu bisa dibilang salah satu brand keyboard merek Indonesia yang cukup sering revisi ya. Yang pertama udah pernah keluar, yang kedua juga udah pernah keluar. Nih sekarang revisi yang ketiga kali. Kita lihat aja apa yang berubah sih dan kenapa mereka tuh revisi mulu, nanti akan gue bahas. Cuman sebelum gue bahas ke sana, seperti biasa gue akan bahas dulu kira-kira apa yang berubah di keyboard ini, dan keyboard ini ada fitur apa aja buat kalian yang mungkin nggak tahu. Oke, untuk pertama perubahan yang terjadi pada keyboard ini itu sebenarnya bisa dibilang enggak sesignifikan antara N1 V1 ke yang V2 gitu. Karena kalau misalnya dari yang N1 V1 ke V2 itu bedanya adalah di hot swap socket, yang dimana hot swap socketnya jadi universal, bahkan bukan jadi universal. Yang versi yang pertama itu sama sekali tidak hot swap, jadi harus solder. Nah makanya di versi yang kedua dijadiin hot swap, dan itu fitur yang bisa dibilang perubahannya sangat signifikan dibandingkan dengan versi yang ketiga ini. Nah jadi untuk yang versi ketiga ini, sebelum masuk kemarin itu ada sedikit kebingungan, yang dimana katanya orang yang beli itu bingung kalau misalkan pas mereka beli N1 V3 ini, di bagian belakangnya itu katanya tuh ada ini stikernya itu tulisannya N1 V2 gitu. Jadi ini kemarin gue sempat ngobrol juga sama Noir, dan kemarin mereka nitip pesan kalau misalkan si Noir N1 V2 yang di print di belakang itu adalah sebuah kesalahan gitu. Jadi itu mereka salah cetak printingnya ada di belakang. Jadi ya intinya itu kesalahan mereka. Jadi ya mereka mohon maaf atas ketidaknyamanannya. Nah jadi kurang lebih itu ya, mereka ada kesalahan printing di belakang. Dan buat kalian yang bingung, Noir itu nggak ngejual yang versi yang kedua lagi. Jadi buat sekarang yang mereka rilis itu adalah yang versi V3. Jadi kalau misalnya kalian mungkin beli di toko-toko lain, ya mungkin kalian bisa ngecek kira-kira itu beneran V2 atau V3 gitu. Jadi kalau misalkan kalian bingung, ya kalian mungkin bisa cek aja, karena ada beberapa fisik yang bisa kelihatan. Kayak misalnya sekarang di bagian QWA itu, di supply legend itu ada sekarang tuh cuma ada 3 gitu. Ada 3 koneksi Bluetooth gitu. Sementara di yang V1 atau V2 itu dia koneksinya masih sampai 5 gitu ya. Jadi ya itu yang paling gampang sih, kalian lihatnya dari supply legend antara QWA. Dia koneksi wirelessnya itu lebih superior, karena di yang versi N1 V2 itu kemarin sempat ada problem yang dimana kalau nggak salah koneksi wirelessnya kalau misalkan kita lagi pakai berbarengan dengan aplikasi atau softwarenya keyboardnya Noir, itu nanti bakalan ada problem kalau nggak salah, kayak entah interference atau segala macam gitu. Jadi kemarin itu kalau nggak mau ada interference, softwarenya dimatiin gitu. Jadi untuk yang sekarang masalah itu harusnya udah nggak ada, karena koneksi wireless 2,4-nya itu lebih superior. Cuman trade off-nya di sini koneksi Bluetooth-nya jadi cuman bisa 3 doang gitu ya. Jadi koneksi wireless-nya Bluetooth sekarang cuma bisa ada 3, kalau yang lama itu udah 5. Cuman buat gue ini nggak ada problem, karena kayaknya kita nggak sesering itu ganti multi device dan perlu sebanyak itu. Karena jujur gue pribadi pun nggak pernah pakai sampai banyak-banyak, paling cuma 1 doang gitu. Jadi ya buat gue 3 di sini make sense lah. Gue sih nggak ada masalah atau komplain kalau misalnya Bluetooth dikurangin, selama koneksi 2,4 GHz-nya itu jadi lebih superior. Jadi di sini gue ada isu lah untuk perbaikannya, karena di sini kalau misalkan koneksi 2,4 lebih superior, ya gue go lah gitu, nggak ada masalah. Oke, selanjutnya perbedaannya itu ada pada foam. Kalau misalkan di versi yang kedua itu dia foam antara foamnya itu cuman ada di bawah PCB atau di belakang case-nya doang. Sementara kalau di bagian plate sama PCB itu nggak ada foam lagi gitu. Jadi foamnya itu yang sekarang itu ada 2, ada di bagian bawah di belakang case, atau PCB antara PCB sama case, dan juga sekarang ada di antara plate dan juga PCB. Jadi double, ada 2. Dan kenapa mereka memberikan itu? Jujur gue nggak tahu, karena jujur aja di versi N1 V2 itu akustiknya menurut gue udah oke, dan tapping feel-nya juga udah fine, gue nggak ada problem. Cuman ya mereka menambahkan foam tersebut mungkin biar suaranya lebih muted lagi, karena di versi yang ketiga ini suaranya udah muted banget gitu ya, seperti yang bisa kalian dengar. Gue nggak tahu sih persis atau enggak yang kayak yang gue dengar, cuman ya intinya sekarang ditambahin foam lagi 2 lapis, jadi bisa menghasilkan suara yang lebih muted lagi atau nggak terlalu memantul lah. Jadi suara yang ada di dalam case-nya ini lebih terdamper atau tidak memantulkan suara gitu. Jadi lebih enak lah ya harusnya.
Nah paling itu aja sih bedanya yang menurut gue paling signifikan antara yang V2 sama V1 gitu. Dan sisanya nggak ada bedanya ya, masih Tremon juga, dia lewatnya 65%. Dan untuk harganya sendiri untungnya nggak ada kenaikan harga, jadi harganya itu masih tetap sekitar 1,1 atau 1,2, seingat gue tuh sekitar 1150 lah. Jadi dengan fitur yang ditambahin untungnya harganya jadi nggak nambah. Jadi kurang lebih seperti itu. Dan untuk warna keycapnya juga masih ada dua, masih ada yang warna hitam, warna putih sama yang warna kayak gini gitu. Nah, cuman nih versi yang pertama, versi yang keduanya itu dia kalau nggak salah di bagian 5, 6, 7, 8 itu dia ada beda sedikit. Dia tuh lebih gelap modifiernya dibandingkan yang sekarang. Ini kan soalnya di sini nggak ada bedanya. Nah jadi kurang lebih seperti itu ya. Sekarang gue mungkin akan menjelaskan kira-kira fitur dari N1 V3 ini ada apa aja buat kalian yang mungkin tidak mengerti. Kalau kalian yang sudah mengerti N1 V2 harusnya yang tadi itu udah cukup. Cuma kalau kalian mau nonton sampai full kesimpulan gue kenapa mereka sampai revisi 3 kali, nanti akan gue bahas. Oke, jadi untuk dari sisi desain atau layout dia kurang lebih sih sama ya. Dia menggunakan layout 65%, blokernya nggak ada gitu ya. Jadi kelihatan ya kayak 65% biasa aja sih, nggak ada yang spesial sama sekali juga. Terus dia juga bahannya overall semuanya dari plastik dan build quality-nya juga kurang lebih udah sama kayak keyboard 65% yang bisa kalian temuin di market manapun gitu. Jadi kurang lebih build quality-nya sama aja. Mungkin ini bakalan kerasa lebih dense atau lebih kayak padat gitu karena ada dampener di dalamnya, dan lebih berat juga karena ada dampenernya. Untuk keycaps ini bahannya dari keycaps bahannya ABS plastik biasa. Jadi kalau boleh jujur memang ini keycapsnya tergolong tipis dibandingkan dengan double shot maupun PBT die-sub gitu. Cuman bagusnya adalah RGB-nya jadi terang gitu. Gua nggak tahu apakah di kamera kedua kelihatan, harusnya nggak kelihatan ya. Harusnya di kamera kedua nggak kelihatan, cuman ini bikin warna RGB-nya jadi lebih terang dibandingkan kalau kalian pakai keycaps double shot maupun PBT die-sub gitu. Jadi ya kurang lebih seperti itu. Untuk urusan keycaps masih sama, nggak ada bedanya. Dan paling di sini dia juga masih menggunakan orientasi switch north facing gitu. Dan dia karena kelebihannya, bukan kelebihan sih, lebih tepatnya karena switchnya masih MX stem. Jadi kalau misalnya kalian pengen modifikasi atau mengganti keycapsnya ke keycaps yang kualitasnya lebih bagus, itu juga bisa. Cuman karena di orientasinya switchnya itu dia north facing, jadi mungkin gue menyarankan untuk menggunakan keycaps yang selain cherry profile gitu. Jadi kalian mungkin bisa coba OEM profile atau XDA, DSA segala macem. Cuman ya intinya sih gue nggak saranin untuk pakai cherry profile karena untuk di bagian row 3-nya nanti bakalan kurang enak gitu. Dan itu works buat semua keyboard pre-build yang ada untuk saat ini, karena keyboard pre-build saat ini semuanya masih menggunakan north facing PCB kayak begini. Oke, lanjut. Itu tadi udah soal keycaps. Terus paling untuk aksesorisnya seperti biasa ada dapat manual book ya. Ini ada user manual di sini. Seperti biasa kalian udah dapat ini. Terus ada spare keycaps buat Mac juga. Terus ini ada dapat spare switch Gateron Yellow karena kebetulan gue dapetnya Gateron Yellow. Terus ini ada kabel braided USB-C karena dia koneksinya USB-C. Jadi kita udah dapat kabel braided yang gue nggak ada komplain sama sekali juga sih, karena kabel keyboard nggak penting juga mau dibikin ringan atau apa. Oke, terus ini ada keycaps dan juga switch puller combo yang sekarang ada logo Noir-nya gitu. Jadi ini mungkin bisa jadi pembeda juga ya antara yang V2 sama V3 gitu. Kalau kalian beli second, kalau kalian pengen tahu dia tuh yang V berapa ya kalian bisa cek keycap pullernya tuh ada logo Noir-nya apa enggak. Terus sekarang di USB receiver-nya itu ada logo Noir-nya. Nih ya, ada logo Noir-nya di sini. Jadi karena kebetulan barang-barang lokal semua dongle-nya tuh mirip gitu ya, bahkan cenderung sama. Jadi Noir untungnya di sini memberikan pembeda supaya tidak kecampur atau ketukar. Nah, di sini dia juga masih hot swap, dia soketnya menggunakan universal socket juga. Jadi kalau kalian mau pakai switch yang 5 pin, 3 pin, entah di Otemu, entah di Durok, entah di Gateron apapun, Zil lah, KTT lah, apapun, pokoknya entah 5 pin, 3 pin semuanya bisa masuk ke sini switch apapun. Jadi nggak terbatas, beda sama Otemu socket yang dia cuma terbatas Otemu doang dan pin yang kecil. Jadi di sini mau berapapun atau switch apapun pokoknya bisa selama menggunakan mechanical switch. Untuk pilihan switch dia ada Gateron Yellow sama Brown juga kalau nggak salah. Kalian bisa cek aja ke Noir, nanti akan gue taruh linknya di deskripsi juga, kalian bisa cek dari sana.
Jadi dari segi tapping feel sih kurang lebih ya gue udah cukup suka-suka aja sih, karena ya rata-rata keyboard yang pakai Gigatron Yellow K9 kurang lebih feelnya sama-sama aja, jadi gue nggak bisa ngomong lebih banyak. Cuman kalau dari keseluruhan overall tapping feel dengan kombinasi switch, keycaps, foam dan segala macamnya sih, gue jujur ini gue suka-suka aja sih, sama kayak yang versi V2. Cuman mungkin suaranya di sini jauh lebih muted aja, atau suaranya mungkin lebih teredam lah dibandingkan dengan versi yang V2 gitu, karena mau gimana pun foamnya ditambahin satu lagi gitu, jadi suaranya memang lebih kedengeran muted. Gue pribadi lebih suka, cuman nih balik lagi ke preferensi kalian masing-masing aja. Kalau misalkan kalian pengen tambahin sesuatu lagi supaya suaranya lebih sesuai sama preferensi kalian, itu juga bisa. Dan stabilizernya di sini gue surprisingly kaget, karena di sini stabilizernya bener-bener bagus banget di unit gue. Jadi di stabilizer udah nggak ada rattle, ticking juga udah nggak ada nih tuh. Udah nggak ada, tuh shiftnya enter. Nih, ini beda banget ya sama yang versi V1 yang rattle. Tuh. Tuh ya. Oke, lanjut untuk ke kesimpulan. Nah, sebelum ke kesimpulan, gue mungkin akan bahas kenapa Noir itu revisi mulu sampai 3 kali. Gitu. Jadi sebenarnya sih cukup simple ya, karena mau gimana pun revisi ini dilakukan karena feedback dari kalian. Dan gue juga karena dekat sama mereka, jadi gue kasih feedback juga ke mereka supaya bisa bikin keyboard yang kualitasnya lebih bagus dan harganya dan harga terhadap value-nya tuh bisa sebanding. Dan itulah yang mereka lakukan. Mereka revisi di V2 ini dengan nambahin hot swap universal ya, hot swap universal sama foam juga di bawahnya. Jadi ya ini bakalan lebih oke gitu dibandingkan dengan versi yang pertama. Dan untuk yang karena di sini ada problem masalah wirelessnya segala macam, ya mereka akhirnya memutuskan juga untuk bikin yang si V3 ini jadi lebih oke lagi koneksi wirelessnya gitu. Dengan harga yang tidak bertambah, masih di 1,1 juta, buat gue ini masih keyboard yang oke dan masih gampang juga untuk gue rekomendasikan gitu. Jadi untuk koneksi wirelessnya udah dari yang gue rasakan minimal itu gak ada problem. Terus juga dari sisi tapping feel ini juga salah satu yang menurut gue pre-build yang terbaik juga, karena udah ada foam lengkap, ada 2. Terus juga switch pilihannya juga buat gue cukup oke. Overall ya ini adalah keyboard yang tidak susah untuk direkomendasikan baik lagi. Jadi ya kurang lebih itu aja sih kesimpulan dari gue. Dan kayaknya itu aja ya pembahasan untuk Noir N1 V3 ini. Seperti biasa kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Like dan share jika bermanfaat. Lalu follow sosial media kami di Facebook dan juga Instagram. Lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga line open chat. Semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Krangetaka ID. Sampai jumpa di video berikutnya.